Agaty Zubel z opery Bildbeschreibung unikalną techniką współczesną jest połączenie grania z tekstem mówionym w języku niemieckim. Może zademonstruję połączenie grania i mówienia. Park, sein. Jest to tak szybkie połączenie mówienia i grania, że musimy tekst mówiony mówić do instrumentu bez odrywania ustnika. Park, sein. Wykorzystujemy flet jako wzmocnienie, jako mikrofon. Park, sein, das sich von seiner. Flet wzmacnia w tym wypadku dźwięk. Również unikalną techniką jest połączenie slapów z dźwiękami szumowymi oraz z wdechem. Wdech również wykonujemy do instrumentu albo poza instrumentem. To są dwie techniki, w których kompozytor nakreślił dokładnie w legendzie. Kolejnymi z technik wykorzystanych w utworze są whistletony, czyli dzwonki. Przykładamy instrument i staramy się dmuchać jak najlżej, dzięki temu uzyskujemy szereg połączeń alikwotowych. Aparat zadęciowy musi być luźny, aby uzyskać dolny rejestr oraz whistletony w górnym rejestrze. Ważną techniką wykonawczą w tym utworze jest również połączenie przedeń z efektami szumowymi, tak zwane overblowing, które pojawiają się na oktawie i ponad oktawę. Uzyskujemy je stosując jeden chwyt i przez siłę powietrza uzyskujemy pochody alikwotowe. Aby uzyskać przedęcia z efektami szumowymi, należy rozluźnić aparat wykonawczy usta. I na samym końcu wzmocnić pracę przepony i mięśni brzucha. W utworze wykorzystywane są również whistlejety. To jest whistlejet zamknięty do instrumentu, czyli ustami chwytamy, zamykamy otwór i dmuchamy jak najwięcej powietrza, akcentując na samym początku. Albo tak zwany open jet.